Míralo, míralo, míralo. Ya la soltó, mira. Ya se la dejó. ¡Ay, qué bueno! La madrió de la mano. Ya la fregó. Agárrala y ponla en el árbol que se suba al árbol. No. ¿Un gato? Sí, el gato era la traía, la agarró. Casi la mató ya. Una viene mal herida. Agárrala y se la da al árbol. Pues ya se fue del otro lado. Déjala que se suba. No, ya se alivianó. Ya se fue. Ya se fue.